el signo que más marca tu vida, del más pasajero al más inolvidable. Bienvenidos a Signos Zodiacales, el canal donde el alma de cada signo se desnuda sin miedo ni máscaras. Hoy te llevaré en un viaje por los signos que más marcan tu existencia, desde el más fugaz hasta el que se convierte en parte de tu esencia, en esa sombra que nunca se desvanece, en el fuego que, aunque se apague, deja cenizas eternas. Prepárate para descubrir el lado oscuro, la profundidad y la verdad sin filtros de cada uno. Este ranking no es para corazones tibios. 12. Virgo. El silencio que se queda y se pierde a la vez. Virgo llega sin estruendos, como una brisa fría que apenas se siente pero que te cala hasta los huesos. No promete fuegos artificiales ni palabras dulces que se quiebran al primer roce, sino un amor hecho de detalles diminutos, casi imperceptibles, como la calma antes de la tormenta o el orden en medio del caos. Su presencia es práctica, racional, una mezcla de ternura contenida y lógica férrea que a veces abruma sin mostrarse. Virgo ama desde la sombra, con esa capacidad única de estar sin invadir, de cuidar sin exigir. Es un refugio silencioso que sostiene cuando nadie más lo hace, un pilar invisible que sostiene tu mundo sin pedir reconocimiento ni aplausos. Pero ese amor callado, tan sutil, puede confundirte, porque no deja heridas abiertas ni gritos desesperados, deja una marca pulcra, limpia, casi invisible. Cuando Virgo se va, no hay despedidas dramáticas ni lágrimas que empapen la almohada. Se marcha con la discreción de quien nunca quiso ser el protagonista, con la elegancia de quien sabe que lo importante es el orden y la justicia emocional. Sin embargo, su ausencia se siente como un vacío pequeño pero constante, una rutina que ya no encaja, una pieza que falta y que tardas en reconocer. El dolor que deja Virgo no quema, es frío y profundo como un invierno sin fin, un silencio que grita en tus noches de soledad. No es un amor de tormentas, sino de susurros y paciencia, de una fidelidad que no siempre se ve pero que perdura. Por eso es difícil olvidarlo, porque a veces ni siquiera sabes que estuvo ahí hasta que lo extrañas. Virgo no busca ser inolvidable, no pelea por tu atención, ni quiere dejar huellas dramáticas. Su grandeza está en la constancia oculta, en la lógica amorosa que intenta no hacer daño. Y cuando logras entender su valor, ya no está para contártelo, solo queda la nostalgia de lo que pudo haber sido y la certeza de que su presencia, aunque leve, cambió tu vida para siempre. ¿Tuviste un Virgo así? ¿Te enseñó sin palabras, se quedó sin ruido y se fue sin explicación? Cuéntanos tu historia en signos zodiacales, porque aquí cada recuerdo tiene voz y cada silencio su verdad. 11. Acuario. El viento que toca tu mente y luego desaparece. Acuario llega como un soplo inesperado, una ráfaga de aire fresco que revoluciona tus pensamientos y abre puertas que ni sabías que existían. Es esa persona que no pide permiso para entrar, que no se ancla en lo tangible, que ama desde la distancia, con libertad y una lógica fría que a veces se siente como indiferencia. No se queda, no se ata, no promete eternidad. Acuario es un enigma luminoso que desafía tus esquemas y te invita a ver el mundo con otros ojos. Su amor no es un refugio cálido ni un abrazo constante, sino un impulso cerebral, una danza de ideas y libertades que a menudo te deja más confundido que seguro. Te enseña a soltar, a no aferrarte, a amar sin posesión, pero también te deja vacío cuando decide partir sin aviso ni explicación. Su presencia es intensa, pero efímera, como un rayo que ilumina todo por un instante y luego se pierde en la noche. Acuario no soporta las cadenas, ni las demandas emocionales, ni el peso de los compromisos. Ama con el intelecto y la autonomía. Y esa misma necesidad de independencia hace que a veces parezca que ni siquiera estuvo realmente allí. Recordar a un acuario es recordar una conversación a las 3 de la mañana, una idea revolucionaria compartida, una mirada que parecía ver más allá del presente. Pero también es sentir el vacío de una ausencia que nunca se anunció, de un adiós que nunca llegó. Es el eco de una libertad que se fue volando y te dejó con ganas de más. ¿Tuviste un acuario que entró como un huracán y se fue sin despedidas? ¿Te enseñó a amar sin ataduras, pero también a enfrentar la soledad? En Signos Zodiacales queremos escuchar tu historia, porque incluso los amores que no se quedan dejan una marca imborrable. 10. Capricornio. El muro que admiras, pero que no siempre puedes atravesar.
Capricornio llega a tu vida con pasos firmes y una presencia que impone respeto y admiración. Es ese pilar silencioso que sostiene tu mundo cuando todo parece derrumbarse, el arquitecto que construye sueños con paciencia y disciplina. Pero detrás de esa fachada fuerte y decidida se esconde un corazón que rara vez se muestra, envuelto en capas de reserva y frialdad emocional que dificultan el acercamiento verdadero. Amar a Capricornio es un acto de perseverancia y comprensión. No regala emociones a la ligera ni se desborda en demostraciones efusivas. Su amor es un compromiso serio, una promesa sostenida con actos más que con palabras, un deber que asume con responsabilidad. Sin embargo, esa misma seriedad puede sentirse como distancia, como un muro que te separa aunque estén juntos. Cuando Capricornio se va, no lo hace con escándalo ni dramatismo. Su partida es una decisión lógica, un cierre firme que pocas veces deja lugar a dudas o reproches. Pero ese silencio tras la puerta cerrada puede doler más que 1000 palabras, porque mientras tú aún buscas respuestas, él ya está reconstruyendo su camino lejos de ti. Recordar a Capricornio es recordar lecciones, crecimiento y una estabilidad que pocos pueden ofrecer. Pero también es sentir la soledad de un amor que no siempre supo tocar el alma, que a veces amó con la mente más que con el corazón. Es extrañarlo con la razón más que con la emoción, y preguntarte si alguna vez llegaste a conocerlo por completo. ¿Tuviste un Capricornio que te inspiró, pero que mantuvo su corazón guardado? ¿Sufriste su ausencia silenciosa y su forma fría de amar? Comparte tu historia en signos zodiacales, porque cada experiencia, por dura que sea, merece ser escuchada y comprendida. 9. Libra. El encanto que seduce, pero se desvanece con la indecisión. Libra aparece en tu vida como un susurro elegante, un equilibrio perfecto entre dulzura y armonía que cautiva desde el primer instante. Su sonrisa calma tormentas y su presencia es como una melodía suave que te envuelve sin exigir ni perturbar. Estar con Libra es bailar en un cielo sin nubes, donde las discusiones se evitan y el drama es un territorio desconocido. Pero esa búsqueda constante de equilibrio también puede convertirse en su mayor debilidad. Libra teme romper la armonía, teme las confrontaciones y a veces sacrifica sus verdaderos deseos para no alterar la paz. Su indecisión lo vuelve borroso con el tiempo, como una imagen que se desvanece lentamente en la distancia, dejando un vacío invisible pero palpable. Amar a Libra es enamorarse de la calma, pero también aprender a lidiar con la falta de certezas. Él promete sin comprometerse del todo. Te hace sentir especial, pero nunca completamente seguro. Su amor es una negociación elegante, un pacto silencioso donde el conflicto es esquivado y las emociones intensas suavizadas. Cuando Libra se aleja, no lo hace con un grito ni con un adiós rotundo. Se esfuma entre silencios y ausencias, dejando una sombra delicada que te hace preguntarte qué fue real y qué es solo una ilusión. Su recuerdo es como una foto antigua, hermosa pero distante, un encanto que lentamente se vuelve intangible. ¿Te enamoraste de un Libra que te ofreció paz pero no fuego? ¿Sentiste que su amor era un bello espejismo que se desvaneció con el tiempo? En signos zodiacales queremos conocer tu verdad, porque incluso las historias más suaves merecen ser contadas con toda su intensidad. 8. Géminis, el torbellino que te enloquece y luego desaparece. Géminis irrumpe en tu vida como un torbellino imprevisible, una mezcla explosiva de risas contagiosas y susurros confusos que te descolocan desde el primer instante. Amar a Géminis es entregarte a una montaña rusa emocional, donde la lógica y la locura bailan juntas sin aviso previo. Es el juego constante entre lo que deseas y lo que nunca imaginaste necesitar. Su mente vuela más rápido que su corazón, y en esa velocidad está la esencia de su caos encantador. Te hace sentir único en un momento y al siguiente te trata como a un extraño sin razón aparente. Te envuelve en conversaciones interminables y luego desaparece sin dejar huellas claras, dejando en tu alma una mezcla de deseo y desconcierto. Olvidar a Géminis es imposible porque nunca termina de revelarse por completo. Vuelve en fragmentos, en memes compartidos, en frases que te hicieron reír o llorar, en recuerdos que se entrelazan con la incertidumbre. Es una adicción emocional que desafía la razón y que te obliga a querer más, a pesar del dolor que su ausencia provoca.
Su amor es un juego de espejos que refleja 1000 versiones de sí mismo, y cada vez que crees entenderlo, cambia de forma, dejando tu corazón atrapado en un laberinto sin salida. No miente, simplemente cambia, y ese constante movimiento es más difícil de aceptar que cualquier traición. ¿Has amado a un Géminis que te hizo reír como nunca y llorar como jamás imaginaste? ¿Te perdiste en su caos y volviste una y otra vez, atrapado en su enigma irresistible? Cuéntanos tu historia en signos zodiacales, porque sabemos que en esa confusión también hay belleza y verdad. 7. Aries. La chispa fugaz que enciende y luego desaparece. Aries llega como un rayo, una fuerza desbordante que invade tu mundo con intensidad y sin pedir permiso. Su presencia es un torbellino de energía pura, una llama que arde con pasión, conquistando todo a su paso con una mirada desafiante y un impulso imparable. Amar a Aries es entregarte a una aventura electrizante, donde cada instante se vive con urgencia y sin pausas. Pero esa intensidad es también su condena. Aries ama con prisa, como si temiera que el tiempo no alcanzara para todo lo que desea. Se lanza sin medir consecuencias, jura amor eterno un día y desaparece al siguiente, sin explicar, sin despedirse, dejando atrás un corazón acelerado y vacío. Su amor es un fuego que quema, pero que a menudo se consume demasiado rápido. Olvidar a Aries no es cuestión de voluntad, es cuestión de tiempo y distancia, porque su huella es una mezcla de adrenalina, deseo y una sensación de vértigo que nadie más puede igualar. Es ese beso al borde del abismo, esa risa en medio del caos, ese impulso que te hizo sentir invencible, y al mismo tiempo, solo un capítulo fugaz en su historia. Cuando Aries se va, no mira atrás. Sigue su camino en busca de nuevas conquistas, dejando detrás recuerdos vibrantes pero efímeros. A veces regresa, movido por la nostalgia o el aburrimiento, intentando revivir lo que fue, pero nunca es igual, porque Aries no repite, conquista y se aleja. ¿Fuiste la llama intensa de un Aries que te quemó con su fuego y luego te dejó en cenizas? ¿Te quedaste con el corazón latiendo rápido, sin saber si fue amor o solo una chispa pasajera? En Signos Zodiacales queremos escuchar tu historia, porque cada fuego merece ser contado, aunque se apague pronto. 6. Cáncer. El refugio silencioso que nunca se olvida. Cáncer no llega con estruendos ni palabras grandilocuentes, sino con un abrazo que te envuelve en calma y una presencia que se siente como hogar. Su amor es profundo, delicado y lleno de detalles que solo los más atentos pueden notar. Amar a Cáncer es descubrir el calor de un refugio donde puedes ser vulnerable sin miedo, donde tus lágrimas encuentran consuelo y tus silencios son entendidos. Cuando Cáncer decide entregarte su corazón, lo hace con todas sus fuerzas, sin reservas ni condiciones. Te cuida como si fueras el tesoro más preciado en su mundo. Te protege con una dedicación silenciosa que, aunque a veces pasa desapercibida, deja marcas imborrables en el alma. Olvidar a Cáncer es como intentar borrar un perfume que te acompañó durante años. Una canción que, aunque no entiendes completamente, rompe tu alma cuando la escuchas. Su partida no es un capricho, sino el resultado de un dolor profundo que le hace retirarse en silencio, con lágrimas que nunca verás, para no lastimarte más. El amor de Cáncer es un tesoro raro. No busca protagonismo, no exige, simplemente está. Y eso, una vez probado, hace que todo lo demás se sienta vacío en comparación. Por eso, aunque no sea el más dramático ni el más explosivo, su huella es profunda, constante y difícil de borrar. ¿Tuviste un Cáncer que te cuidó sin alardes y luego se fue sin ruido? ¿Sientes que su amor sigue siendo un refugio aunque su presencia ya no esté? En Signos Zodiacales queremos escuchar tu historia, porque el amor silencioso también merece ser contado. 5. Tauro. La raíz profunda que permanece aunque se vaya. Tauro no entra en tu vida de manera rápida ni efímera, sino con la paciencia y la fuerza de quien sabe que el amor verdadero es una construcción lenta y sólida. Amar a Tauro es conocer la seguridad en su forma más pura, es sentir que puedes confiar y descansar en sus brazos, como en un refugio que nunca falla. Su amor no se proclama con grandes palabras ni gestos espectaculares, sino con la constancia diaria. El café preparado justo como te gusta, la defensa silenciosa cuando nadie más lo hace, la presencia firme cuando todo parece desmoronarse.
Amar a Tauro es aprender a valorar lo sencillo y lo seguro en un mundo caótico. Pero olvidar a Tauro es como arrancar una raíz profunda, una parte de ti que se ha entrelazado con la suya hasta formar un solo ser. Cuando Tauro se va, no vuelve con facilidad. Su partida es definitiva, producto de un daño real, de un orgullo herido o de principios que no puede traicionar. Y sin embargo, aunque se haya ido, Tauro sigue presente en tus recuerdos. Su aroma, su calma, su manera de abrazar sin promesas grandilocuentes, pero con hechos que lo dicen todo. Es ese amor real, discreto pero inmenso, que no se olvida porque se quedó grabado en el alma. ¿Tuviste un Tauro que te enseñó lo que es la verdadera estabilidad? ¿Aún sientes su presencia en el silencio de tus días? Cuéntanos en signos zodiacales, porque las raíces profundas merecen ser recordadas. 4. Piscis, el sueño dulce que se desvanece entre sombras. Piscis llega a tu vida como un susurro delicado, una brisa suave que promete mundos mágicos y refugios llenos de fantasía. Amar a Piscis es entregarse a un océano de emociones profundas y a veces confusas. Es caminar entre realidades que se mezclan con sueños y deseos que parecen eternos. Su amor es poesía, cada gesto es un verso, cada mirada un viaje hacia lo invisible. Sin embargo, cuando la realidad golpea demasiado fuerte, ese sueño dulce comienza a desvanecerse y la magia se convierte en niebla que se dispersa sin aviso. Piscis no traiciona con estruendos ni confrontaciones. Su abandono llega con el silencio prolongado, con la evasión, con la necesidad de huir para protegerse de sus propios fantasmas y miedos internos. Su fragilidad es tanto su nobleza como su condena. Olvidar a Piscis es imposible, porque aunque se aleje, deja una marca indeleble, una huella en el alma que brilla en la oscuridad, un tatuaje de ilusiones y promesas que nunca se cumplieron, pero que siempre resuenan en el corazón. ¿Has amado alguna vez a un Piscis que se perdió en un mar de silencios y promesas rotas? Comparte tu historia en signos zodiacales, porque hasta los sueños que se desvanecen merecen ser escuchados. 3. Leo, el sol ardiente que deja cicatrices imborrables. Olvidar a Leo es como intentar cerrar los ojos al mediodía. Su brillo y su fuego permanecen aunque trates de ignorarlos. Cuando Leo entra en tu vida, no pasa desapercibido. Su energía es intensa, su seguridad arrolladora, y su manera de hacerte sentir único es casi mágica. Leo no solo te mira, te escoge. Te envuelve en un mundo donde nada malo puede ocurrir mientras estés cerca. Su risa es contagiosa, su protección es feroz y su lealtad, aunque a veces orgullosa, es inmensa. Amar a Leo es sentirte una estrella en su reino, el centro de su universo. Pero cuando Leo decide marcharse, no lo hace apagándose poco a poco. Leo se retira dejando un vacío ardiente, una sombra que recuerda todo lo que fuiste cuando estabas a su lado. Y lo más difícil es buscar su luz en otros y darte cuenta que nadie brilla como él. Su amor es un fuego intenso, dramático, valiente y único. No se olvida porque no solo dejó recuerdos, sino que despertó en ti emociones que nadie más puede igualar. A veces, amar a Leo es quemarse, pero también es sentirse invencible mientras dura esa llama. ¿Tuviste un Leo que te hizo sentir invencible y luego te dejó con el corazón ardiendo? Cuéntanos en signos zodiacales, porque las historias de fuego siempre merecen ser contadas. 2. Escorpio, el volcán emocional que nunca se apaga. Amar a Escorpio es sumergirse en un abismo de pasiones intensas, donde la entrega es total y el amor, a veces, una prisión de emociones extremas. Escorpio no conoce medias tintas. Su corazón arde con una fuerza tan profunda que puede deslumbrar y destruir al mismo tiempo. Su intensidad es fuego, sombra y misterio, una tormenta que arrasa con todo a su paso, dejando cicatrices imborrables. Amar a Escorpio es aceptar caminar por la cuerda floja entre la pasión y la posesión, donde los celos no son simples sospechas, sino huracanes internos que pueden consumir. Cuando Escorpio confía, es leal hasta la muerte, pero si percibe la más mínima traición, su venganza es silenciosa, precisa y devastadora. Su amor es sublime, pero también peligroso, porque detrás de su protección feroz se esconde un guardián implacable que no olvida ni perdona fácilmente. Olvidar a Escorpio es casi imposible porque su marca queda tatuada en el alma.
Ha sido fuego que ardió sin pedir permiso, tormenta que dejó el suelo temblando y un eco que resuena incluso cuando él ya no está. ¿Has amado o sufrido los celos de un Escorpio? ¿Su intensidad te envolvió o te quemó? Comparte tu historia en signos zodiacales, porque cada experiencia intensa merece ser contada. 1. Sagitario. El viento libre que transforma y deja vacío. Sagitario irrumpe en tu vida como un huracán de risas, aventuras y promesas de libertad. Su energía es un fuego puro, una luz que ilumina el camino y te invita a vivir sin ataduras, a soltar el control y a explorar horizontes sin mapas. Amar a Sagitario es entregarse a la aventura sin garantías, a un amor que es intenso pero siempre en movimiento. Con Sagitario, la vida se siente más grande, más viva, más llena de posibilidades. Pero esta llama libre no soporta la rutina ni las cadenas emocionales. Cuando siente que algo lo aprisiona, se va sin explicaciones, dejando atrás un vacío que parece imposible de llenar. Olvidar a Sagitario es aceptar que ese fuego no estaba hecho para quedarse, sino para quemar rápido y transformar para siempre. Su huella no son cicatrices, sino tatuajes de libertad que marcan el alma y la llenan de un anhelo imposible de silenciar. ¿Tuviste un Sagitario que cambió tu mundo y luego desapareció dejando un hueco en tu corazón? Cuéntanos en signos zodiacales, porque las historias de libertad y fuego siempre merecen ser compartidas. Gracias por acompañarnos en este viaje por los signos que más marcan nuestras vidas, desde los más discretos hasta los más inolvidables. Si esta exploración te tocó el alma, no olvides suscribirte a Signos Zodiacales, darle like y activar la campanita para no perderte ninguna historia que revele la magia y el misterio del zodiaco. Déjanos en los comentarios cuál signo dejó la huella más profunda en tu vida y sigue explorando con nosotros el universo de emociones que cada signo trae consigo. ¡Hasta la próxima!